hapon hanggang alas 10 ng gabi sa 1200 kilohertz. Una itong nakilala bilang The Station with a Heart. Ngayon, ang DXFE ay naririnig sa 1197 kilohertz at kilala bilang Good News Radio sa kanyang lakas sa pamamagitan ng FEBC Philippines. Siyang nagpasimula hanggang matapos, siya rin ang magpapala. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines, 76 na taong nagbabahagi ng mensahe ni Kristo para sa mundo. Mula sa Lighthouse of the Lord ng San Antonio Island. Ako si Erica Rose Palawa. At ako naman si Lorna Mente. Maligayang pakikinig dito sa 97.5 DYFA FM. Unang tugon ng pamayanan. Bangon Tacloban, huwag kang papatalo kahit ano pang lakas ng bagyo. Punas ang mga luha at putik sa mukha mo. Higpitan mo lang ang hawak, tayo ay tatayo. Bangon sa bagong kinabukasan. Tatagan mo lang ang loob mo, kaibigan. Tayo ay babangon sa takbo ng panahon. Bangon, aking Tacloban. Maupay nga aga ha aton ngatanan, Martes nga adlaw, Hunyo 3, 2025. Pira na la ka adlaw, mapatrona Tacloban. Kay sige na ngani an aton rapak-dapak hit aton Sangyawan Park. Didto na Marasbaras gabi-gabi. May mga tugtog na. Welcome ha aton programa. An programa nga kinahanglan kita magin listo. Labot la nga listo, alerto pa kita. Ha, kay listo ka ngani, alerto ka gud hiton. Dinhi la niyo mababatian ha 97.5 DYFE FM, ang unang tugon ng pamayanan. Kay papaabot, ipinagi it pakigbinuligay han mga istasyong pangkalawakan. Han SJTV, ngan sugad man han Eastern Visayas News. Nauswag kami, kumpleto na liwat kami nga adlaw han Martes. Ako hi Fred Padernos. Ini naman liwat hi Jasmine Bonifacio. Ngan ako naman hi Mang Ted Tomas. Anay daw, baga nagtitikabusag ka man yana. Kay amo ito nagamit hini sisiring nato nga pampabusag. Maupay kay nadukot kay ano, iton ning lotion. Eh, bago dit baga, kuan. Kay ako, baga diri ito nadukot ha akon. Iba it aura ni Paring Ted yana nga managlabay nga pira ka semana. Kay amo ito nga, Sir Fred, nga kalakip gihapon iton, kaupay gihapon iton ha environment. Eh, ano iton gamit nimo nga sabon? Secret. Sekreto la iton, Sir Fred. Balita, ano, ha? Diri kita maghimangraw mga sabon yana. Kay magpapadayon kita aton himangraw. Kakulop ngay-an, salamat. Maraming salamat sa naging bisita natin sa programa, si Sir Jing Barrios, ang anti-mining campaign manager ng PMPI. Ayan ha, baga makagwaray-waray kita, kay waray naton kahimangraw nga Tagalog. Oo, waray-waray kita. Kumusta sa aton mga taga-Munhon? Hiton Munhon Island, han Guiuan, Eastern Samar, ngan sa aton Manicani. Baga magpapadayon la kami han paghimangraw kakulop han parte han Munhon, kay baga nagkabitin-bitin, damo pa it mga himangrawon parte hiton Munhon. Ano, partner Jazz? Iton Munhon, dako to nga himangrawon. Pero it mikropono harayo. Aw. Dako nga himangrawon iton pagtaga-Homonhon, labi na hiton pagtaga-mina. Although, diri la liwat ha Homonhon, diri la ha Manicani iton apektado hiton pagmimina, kundi haros kabug-osan hiton Samar nga area, Samar Island. May mga lugar ito dida, Kuya Fred, nga ini nga diri la naha-highlight, ano? Diri la hiya naha-highlight. Pareho pananglitan ha Quinapondan, may-ada gihap kuno dida kuan, chromite mining. Oo. May-ada gihapon ngay-an. Oo. Okay. Kay sumala, di ba, kinadto kamo nganhi, waray kamo hadto kadto? Waray pa. Ngan may mga, ano, may mga lugar nga inin may mga ginhihimo nga mga exploration. Oo. Pero siring han iba, ano kuno ito nga exploration nga ginkukuha naman kuno an tuna? Kuan iton, ini exploration, sampling iton. Basta magkuha hin tuna, nagkukuha iton hin sample, kay ginmi-measure kon ano kadamo it deposit hiton mahahangrab ni, mahangrab, ira makakabkab nga minerals. Ginkikwenta iton, ginsa-submit ngadto hit mga eksperto. Kaparte iton exploration. Kon mineable hiya. Ginkikita gihapon ito dida kon baga makaganansya it magkukuan iton, mag-operate nga minahan. Oo, kinikita iton. Kon baga gutiay la, diri mag-invest hi minahan, mining operator, kay lulugion hiya. Kay maaram kamo hiton nga iton kuan, iton negosyo, waray nagninegosyo para malugi. Nga tanan nagnegosyo, an panuyo para gumanansya. Amo iton. Pero danay ito, nagmimina na, pero exploration la gihap it pasangil. Amo ngani, di ba? Asya ngani, may-ada mga, labi na didi ha probinsya iton Samar. Iton Samar, Kuya Fred, Mano Ted, labi na iton mga lugar, an mga gindeklara nga protected area. Yan. May nakikita gihapon nga mga minerales nila. Kay may-ada balitaw, kay may-ada hito. Very, ano, very rich hiya hiton mineral deposits nga bauxite. Oo. Oo. So, ngani, maiha na nga panahon nga sige ito iton pagtinipa hadton mga taga Samar, hadton mga taga Paranas, San Jose de Buan, Mutchong, so, adan dida it mga Hinabangan, iton dida nga mga lugar, amo it dako it deposit hiton bauxite, bauxite nga mineral deposits. Mamay ka la ito. Ngan, an ini nga mga lugar, considered hiya nga protected area. Gindeklara hiya protected area. Kay sulod ini hiya hiton Samar Island Natural Park. SINP. SINP. So, amo ito dako nga pakiana nga kung kay ano, nga ini nga mga lugar, labot la nga protected area hiya, gindeklara hiya nga sulod hiya han Samar Island Natural Park, kay ano nga amo pa gud ito nagigin sentro hiton pagmimina. Oo, an mga kuan, an mga opisyales dida hiton probinsya, baga ano daw la it ira hinitindog, ano, kon ay for sure, iton naghimo hiton dida nga Samar Island Natural Park, upod hiton an mga opisyal dida hiton probinsya, pagdeklarar hiton. And now, here's the case, nga may-ada liwat, ano ito, mining dida, ha sulod hiton protected, supposedly protected area, na amo tak pakiana kon ano it ira panindugan hito yana dida. Exploration, actually, iton ira siring. Oh, exploration. Pero, oh, amo iton ginsisiring nato na Ma'am Jazz, no, ngan Sir Fred, nga exploration, pero pira ka metric tons to, nga tonelada ang nakukuha dida nga mga kuan, sisiring to, mga katunaan. Katunaan. Ito nga, oh, katunaan, tuna, iton dida nga ginkukuha, para gamiton hin sampling. Sampling. Pero kay iton, pira ito ka truck? Iton exploration, maaram kamo. Permit la it lulukaton mo hito. Permit la. Pero kon magma-mining ka na, mabayad ka na hin mga buhis, dapat natin babaydan. So, gabay exploration la anay igdeklarar para maka-escape an baraydan. Ba man pagmo-monitoring, an mga tag-monitor, maupay man ka-monitor liwat ha ira. Iton nga mga gintutuinan nga ahensya ng gobyerno, kinahanglan gihapon nga kitaon to nira kay exploration means gutiay la nga kuan, pero amo iton nga pagkuha iton nga pira sa, tagpira ka, siring ko pa kanina, tagpira ka metric tons ang nakukuha dida. Baga diri na liwat ito kuan, ano. Nga, ang iba nga nakikita ko nga nagkukuha sampling, ginbabari na la ngani ito ha tuna, gutiay man la. Pero ito kay by truck ito. So, amo ito dat pabilin nga pakiana. Nag-iinaragdon hira kay ano nga ada iton, ngan ano iton binubuhat hit gobyerno, ngan hit mga ahensya hit gobyerno, nga dapat nagmomonitor hiton nga kabutangan dida. Nakita kamo hini nga mga buho-buho. Maupay gad unta, kumbaga, nakikita nini, ano, di ba? It mga sugad ini, amo ito pagmimina, di ba? So, open pit mining. Open pit. Ngan waray ginmimina nga lugar nga diri talaga nahawan, di ba? Kasi gintatanggal nimo nga tanan iton anything nga aada ha igbaw. Tatanggalon ito nimo, bubungkagon. Oo, para mga kahoy. Oo, mga kahoy. Makakaon lang ito pag winaring-waring hiton backhoe dida kon aada iton. Iton truck. Parehas ito hiton Manicani ngan hiton Homonhon. Oo. Kung kikitaon naton, punas na hiya. Kay kon manunumdom kamo, speaking of Homonhon, hadton mga temprano pa nga mga parte ha 1980s, nasunog it dida hin duha ka bulan nga naglalagbot it nga Homonhon. Nanumdom kamo ito? Ano ini, inin forest fire? Oo, forest fire iton. Kay duro it kamadakmol dida nga Homonhon hadto. An virgin forest gud dida, dagko na mga kahoy, nga nakada nga tanan an mga, kuan, mga katamsihan, mga pamati ko, pati amo, ambot na may danggabat didto. Pero pagtikang hito nga, kuan, no, ito nga mga part sa Homonhon, pagtikang gud hito nga pagmimina dida, damo apektado dida, Sir Fred ngan Ma'am Jazz, no? Lalo na ang atong mga, kuan, atong mga parag-uma dida gud mismo. Amo gud ito number one nga ginrereklamo gud nira nga dapat pamation gihapon ha atong gobyerno kon ini nga mga mining industry dida, kung nakakasunod ba han mga ano dayday ha pagmimina. Diri mareklamo an atong mga katawhan dida kung nakasunod ba. May mga ahensya han gobyerno nga dapat ira iton ginkikita o ginsisilip na, silip, silip ba? Ginkikita dapat. Kay kun ha ako didto nga pag-ino-ino, ha kamay-han na nira nga operation dida, nakakasunod iton hiton mga aludayday, base hit mga report nga ginsasubmit hit mga inspector nga nakada ngadto hit ira ahensya. Nakakasunod, nakuha mo tak baga karon, siguro, partner? Yes, sir. Ha papel, nakakasunod. Kay binubuligan hit mga, kuan, inspektor nga maupay iton report. Oo, di ba? Ay, oo. Amo to kakulop an akon siring kan Sir Jing. Ha paghimo it report, madali. Kay madali lagi. Labi na ini kay may-ada na AI. Madali iton. Madali iton nira mapaupay. Ngan hin-o nagtututdo? Hin-o nagtututdo nga himuon? Di ba, mga taga DENR An eksperto kung maano nito, MGB la gihapon. So, siring ko, ginhimo an DENR ngan hin MGB nga mga ahensya han gobyerno para amo ini hiya an magproprotektar unta hiton kalibungan, magproprotektar nga iton tawo diri mahihikawan, di ba? Diri hiya mahihikawan hiton iya katungod nga umukoy hin usa nga safe nga talwas nga lugar. Ngan produktibo liwat nga lugar. Pero nababalikad, eh. Klaro iton nga danay ngani, nagigin spokesperson pa ngani iton DENR ngan iton MGB hiton aton mga mining companies. Di ba? Pagkakadto nira hiton barangay, hiton host barangay, supposedly, dapat hira ngani unta iton maghahatag hin kuan, information, insakto nga impormasyon. Pero naiiba ada. Di ba? Naiiba. Kay bisan ngani iton baga paghahatag hiton kuan, kon madto ka ha MGB, baga mapakiana ka kon pira it mga mining operator dinhi ha aton Sinirangan Visayas, o kon ano, baga makuri it pagkuha it information na ira. It natatabo pa, it natatabo kon iton mga reporter nagpupursige nga kumadto hini nga mga ahensya ton gobyerno para manginsayod, di ba? Manginsayod, maghahatag unta hin insakto nga impormasyon, nananago. Diri ngani, diri na la pinasusulod iton reporter. Oh, ada ka pala purtahan kay may-ada CCTV. O, hi Steve Tomasito. Ayaw na, ayaw na. Waray didi. Sige nga, waray didi. Waray didi. Ngan may-ada pa gud iton dida nga ginhihimo gud liwat nira ini nga mga ahensya sa gobyerno, no? Ini nga gipangaranan naton. Kay tinuod gud ini nga experience ko. Ginpapasurat ka pa pakadto ha nasyonal. Nga pira pa iton kabulan nga maabot pagbalik dinhi, waray na, pan-os na ang amo nga mga isyu. Kinahanglan nga dapat diri susugaron kay tungod hini ato nga balaod nga may mga ginsusunod gihapon nga data privacy, ngan ini nga paghatag hin mga information Usa gihap ito nga nakakakuan gihapon, Sir Fred ngan Ma'am Jess, no, nakakaproblema gihapon, paghatag gihapon hin tama nga mga, nga accurate nga impormasyon ha aton mga katawhan, lalo na yana nga mga panahon nga an gisugotan naton dinhi yana, dili man kita anti-mining. An aton lang, an pagmimina nakakabulig, pero it tama naman nga proseso sa paggamit hiton nga kuan dida, an pagpadalagan. Kon waray tama nga proseso. Kay kon pagmimina nga pagmimina talaga, destructive iton hiya. An pagruba talaga iton. Destructive in the sense nga guba talaga iton imo kalibungan kon magmimina ka. Baton, Ted, baton. Kay mga dati masapit kamo na, ba, kay ikaw magsikuhay. Papaya la. Kay amo man gud iton ginkukuan, no, ha aton mga local government naton, provincial o syudad, nga an ira area ginaigo ba ini nga mga klase sa mga pagkuan ba, panginabuhi, pag-asenso, pagbulig han aton ekonomiya. Pero amo lagi iton, Ma'am Jazz, nga an nahanabo, talagang ruba, pero pagsiring la nga ibabalik kuno kay para mauli kuno, rehabilitation. Pero waray na gamit kay ngano man, nakuha na an mga mineral nga aada dida. Sige. Daron yan. Mababalik mo pa ba dida an mga, labot la an mga tanom, an mga aada dida, kay pwede mo, sige, pwede mo ito maitanom. Pero an mga endangered nga mga animals, critically endangered nga mga animals, hain man iton? Ambot, hain iton. Mapakain man iton. Amo iton, nagkakamagtay gihapon iton, di ba? Okay, kailangan. Bisan ngani iton sawa. Iton halas nga halas, iginbutang iton hiya dida, kay ano, pagbalanse gihapon ito hiton ecosystem. Eco, tama ka. Di ba? So, may gamit iton hiya. Pero naabuso an kuan gud talaga, naabuso gud an paggamit hini nga mga kuan, minerales gud talaga. Niyan, kay pamimilkon ta it baga maupay nga gamit it sawa. Kay ini, hiti da, kay ini baga paggamiton ito it sawa. Sige. Alas 9:17 na, ma-break na kita kay para mabatian ta it sawa. Aw, sawa. It pahinumdom. Standby. Tacloban. Balik kita aton programa, Listo Alerto, alas 9:20 na, dinhi la gihapon ha 97.5 DYFE FM. Unang tugon ng pamayanan, Listo Alerto program, ginpapaabot ha iyo pinaagi han SJTV ngan hiton Eastern Visayas News. Kami la gihapon ini para tanan mamati ha radyo. Ako la gihapon hi Fred Padernos. Ini naman liwat hi Jasmine Bonifacio. Ngan ako naman hi Mang Ted Tomas, mga kaibigan. Nagkikita ha Facebook, kay maaram na kamo hito, kay nakita naman kamo hito mga nawing. Sige, pumunhon. Oh. Pipira ba kuno yana ito nag-ooperate nga mga aada nga minahan ha Homonhon? Damo. More than one ngani, damo iton. Adi man. Ada dida nag-ooperate iton Emir Mineral Resources Corporation or EMRC. Ada ito dida hira namumutang ha Barangay Kasuguran hiton Homonhon. Ha? It ira ektarya nga gin-ooperate, 279 ektarya. Oo, 279. Ano iton ira mineral nga gin-interesan dida? Duduha. Nickel ngan hin chromite. Ha? Hadton 2017, nasuspindi anay hira tungod hin kun ano nga violation, pero nakabalik pag-operate dida na han 2020. So, kun 2020 hira nakabalik pag-operate, ngada na, 2025 na, maluoy hin Diyos, 5 na ka tuig hira nag-operate. Oh, ikaduha, Nickel Ace Incorporated. Haluag iton Nickel Ace. Iton ira area nga, iton ira mining claim nga gin-operate. 2,005 ka ektarya. Pero ti ini nga Nickel Ace, baga hiya la it aplikante hiton mining claim. It nag-ooperate, it aktual nga nagmimina, iton Global Minit Resources Corporation. May-ada hiya kuan? Bagan subcon? Ano ba ito? Sugad hiton, oo. Subcon, ano? Oo. Oh. Na-operate hiya ha sulod hin 800 hectares, ha? 800 ka hektarya, kagluwag, ano? Adi pa, may-ada, o, di ba, di ba? Nasiring kita kanina, ini nga Nickel Ace, may-ada niya 2,000 hektarya nga mining claim. So, it iya mga operator, damo. Ha? may-ada Global Minmet Resources Corporation, may-ada Verum Terra Geoscience, nga aada hiya pagtatrabaho ha sulod hin 500 ka ektarya, ngan hiton Pacific Prime Metals Resources Incorporated, nga may-ada niya liwat 700 hectares. Ikatulo nga mining company, ini nga Chromite King Incorporated. May-ada niya 1,500 ka ektarya, ha? Nga gin-ooperate ini, yana nga mining claim hiton Chromite King, Teck Iron Resources, iton na-operate dida. Ano it iya kinukuha nga mineral ha Homonhon? Chromite. Chromite. Adi pa, ikaupat, Mount Sinai Mining Exploration and Development Corporation. Ano it iya area nga gintutugot hiton gobyerno nga mag-operate hiya? Dako gihapon. 510 ka ektarya. Chromite gihapon iton ira produkto. Ha? Na-suspended gihapon hadton 2017, pero nakabalik hiton operation. Amo ini, upat nga mga big companies it nag-ooperate dida ha Homonhon. Hini nga upat, haros maluob na nira iton isla hiton Homonhon, ano? Oo. Aton nga tanan ha bawbaw hit Homonhon, didto pinaka-kuan, peak point. Igbaw gud, pinakaigbaw. Salit kon magpalupad ka hin wakwak. Ano it Waray-Waray hit drone, drone. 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 Ito nga kakanog nga may-ada camera. Magpalupad ka ngani, ato bawbaw hit Homonhon nimo makikita iton kuan na, dangas na nga kabukiran. So, hay man ito dida iton baga maupay nga nayahatag hiton. Alatid, baton, kay papakiana ka hin maupay ito dida. Hiton mining. Bato na. Oo. So, wala sa ato mga kuno. Kay nakakalbo man hiya. Kay actually, iton nga, kuno, ha, pag makikita gud ni ha kabug-osan siguro didto kon paluparan iton hin kuan, kagamitan nato nga makabag-o yana, talagang, kung siring pa nira, kalbo na ini nga kuan, ini nga kabukiran, katunaan han part han Homonhon. So, kung magpadayon ini nga diri papatuman ito nga moratorium, kung may-ada man dida ha papatuman dida nga ito nga area, ito nga isla, talagang 100 years, bangin ubos na ini nga tanan. Bangin ang mga katawhan dida ha kabug-osan nga isla sa Homonhon, magsipagkuan na ito, evacuate na ito dinhi ha aton, dinhi ha iba nga mga lugar. Kay ano, ruba man ito nga kuan, nga makuri na ito maibalik ka ito nga area. Kung maubos dida ang mga mineral nga ada dida, talagang dako iton nga destructive kung waray kita masayop, ruba nga area. Di na makuri na ito magkuan. Pero kinahanglan nga, mientras may-ada pa panahon, ini ato mga gintutuinan na ada, naggunit sa gobyerno naton yana, kailangan makita gud nira ini. Ngan diri makita ingon nga mawad-an hin trabaho dida. Other nga kuan, pamaagi nga mabuhi gihapon mga katawhan dida, nga ma-preserve iton nga isla han Homonhon. An akon la iton nahinumduman, last nga pagkadto ko ha Homonhon, han Magellan Landing Anniversary. Okay, history na gud. Nakatamak didto hini nga lugar an DENR secretary kay guest didto. An taga dinhi ha aton dapit hi Uging Mercado nga nagin DENR secretary. Amo ngani ito an baga nag, aw, DENR? Diri, DPWH sa adto hiya. DPWH. Oo, tama, DPWH secretary. Kay hiya adto an baga nagduso nga igdeklarar nga national road an circumferential road hiton Homonhon nga paghihimuon kay para iton kuan, para kunta makalsadahan iton didto nga isla hit Homonhon para magin maupay-upay iton kabiyahe, transportasyon mga taga-isla. Kay baga nagliliwan-liwan na la it mga minahan dida ha Homonhon, waray man pagkakasisimento nga kalsada. Han ira mga, waray may nagsisiminto para iton magin komportable iton pag-agi hiton nga tanan nga communities. Oo. Yana, may daghan man baga sira simintuhay. Pero ha kamaiha nga panahon, diri pa iton asya dapat iton, diri la iton dapat asya an lakat han siniminto, kumbaga gintrabaho iton. Pero ambot ano natabo nga mga pira la ka adlaw nga madeklarar adto ni kuan, ni DPWH Secretary Uging Mercado nga ipopropose niya nga pagin-national road iton dida nga circumferential road, waray, natingga. Archive. Hasta nga dida na waray pa. May-ada mga inin baton iton MGB. An una ini nga mga regional director haton Mines and Geosciences Bureau nga siring an MGB, waray nira nakikita nga destruction hiton pagmimina ha isla hiton Homonhon. Ha luyo hadton mga nakakarawat nga mga report, reklamo nga talaga naapektuhan hin duro iton Homonhon. Kay waray hito nakikita, basta, labi na kon nadako na it balay hiton inspektor. Naabot na tagpira ka andana. Waray hito nakikita nga destruction. Ha mabaw kasi la, Kuya Fred, ha mabaw an appreciation hiton MGB. Ha himangrawon hiton distroso hiton pagmimina. An ira la nakikita nga destructive, magigin distroso nga dako iton operasyon hiton pagmimina kon di ka nakakabayad hin taxes. Sugad la ito hiya. Kasi, siring han MGB, kon an destruction is, may-ada hiya, ano, kon an destruction kuno, Kuya Fred, example niya didi, an siltation pond, nasira. Pwede man kuno ito ayuson. Ba? Uy. Sugad la ito. Pero, diri kasi hiya nagkikita an destruction nga nahingangadto han tawo, han pakabuhi, o han mismo han lugar. An kuan la, an tailing pond la niya, idol. Sugad la ito hiya kahamabaw an iya appreciation. Hi ako, di ko makarawat nga sugad ito iton appreciation hiton MGB kay, I guess, ito naada dida nga mga nagtatrabaho, nag-undergo ini hira han training, di ba? Ngan, an purpose kung kay ano iginkada hito hira dida nga opisina, primarily in para unta makapanginano hira, ngan makaghatag hira hin proteksyon ngada hiton environment, ngada hiton mga tawo nga nag-uukoy hiton lugar. Pero nababalyo eh, naiibalargo. Kay di gad iton baga bako. Kay mamay ka la kan mag-inspeksyon, tatapoon ka hit mga sarakyan, papasakyon ka hit mga aircon nira mga sarakyan. Oo. Samtang an mga peon, gintatapo-tapohan hiton luyo hiton mga dump truck, amo it sinasakyan. Pag-abot hiton venue han opisina, naka-cater na hiton. May-ada halaba nga lamisa, may nahapa nga litson, mga binaduan iton lamisa pati it lingkuran, naka-aircon, katapos baga, ba daw? May-ada hira, kada inspection, may-ada iton monitoring team. Iton monitoring team, ginko-compose ini hiton MGB, taga-DENR, even iton local government unit, aada ito dida, an mga non-government organizations, ngan siring nira, may-ada kuno ito dida simbahan. I don't know kung may-ada taga-simbahan talaga nga aada. May-ada tinatawag MTMT, Multi-Tripartite Monitoring Team. But unfortunately, ini nga monitoring team, diri liwat sugad hiya gud nga nakakaghatag hin insakto nga iya unta obserbasyon hiton lugar, di ba? Kay ano, tama iton, pinahahapa na may, ano, binaduan an lamisa, pagkadto nimo. May saruwal an lingkuran. Oo. May nahapa na nga lechon, di ba? So, nababag-o. Oo. Unta nga ang pagkita, gikikita unta nira nga waray nira, kumbaga, nakikilingan, pero basta diri ha akon kutob, diri nababag-o iton panlantaw han mga ahensya hiton, ngan hiton gobyerno mismo. Diri nababag-o iton iya panlantaw. Kumbaga, diri talaga hiya nagsiserbi para han interes han katawhan. Magpapadayon nga magpapadayon iton paghatag nira iton mga permits, pagtugot nga minahon iton usa nga lugar, bisan ha luyo nga ini in dindeklara nira nga protected area. Meron yan, may-ada ko papakiana, parte hit nga mga MTMT, mga monitoring team, ha? Ambot ko ni tak pakiana, pareho it iyo pagbaton ni tak baga pagkita liwat hit baton. Napakiana ko, pero maaram na ako hit baton. Diri pag maaram, may tahap na ako. Sige la, meron itak tahap. Pabatayan ta niyan. Samtang alas 9:32 na. Ma-break na kita para laktod nga mga pahibaro. Tacloban. Balikan naton aton taramdan. Listo, alerto, dinhi la gihapon ha 97.5 DYFE FM, unang tugon han pamahinan, kasugbong an SJTV, ngan han Eastern Visayas News. Ala gihapon kami nga tutulo, nagtatarangka. Anak tahap kanina. Ano ito? Sige, anong tahap? Eh, matinahapon ako. Paro kantid. Ito ba nga paghimo it report? Oo. MT, Multi-Tripartite Monitoring Team. Makadto, kumbaga, composite team, ha, di ba? Nasi ka kanina, may-ada taga MGB, DENR, LGU. LGU, simbahan. Oo. Depende, ha. Pamati ko, Kuya Fred, baga diri ako makatuod nga may-ada taga-simbahan mismo, ha, taga-simbahan mismo. Ah, waray hito. Diri ako nadto pakiana kun may-ada ba. So waray ba hito? Madigon iton panindugan talaga hiton simbahan nga diri hira naruyag hiton pagmimina. Oo. No to mining talaga iton hira. O, so waray. O bangin, kuan, civil society organization, mga sugad hiton. O, posible, civil society, mga non-government organizations nga ira ito ginpapa-attender. O, para makumpleto an requirement hiton gobyerno. Now, ini hira nga mga monitoring, ini nga mga bulig hiton monitoring, siyempre, mag-observe hira kun ano it ira baga, kun magsusumat hira hin inungod hit ira naobserbaran, it should be reflected dida hiton report. Ba? Hiton report, kay naghimo hira hin report. Pero an pakiana hin, no? It pakiana, ano? Hin-o ba it naga, okay, pamatian an imo comment, an imo observation, pero at the end of the day, hiton iyo, kuan, hin-o ba an naghihimo han final report? Ba? Hin-o it nagsusurat hit final report? Number one nga pakiana. Number two, ito ba nga report, san-o ito, kun na-finalize na iton, san-o ba ito ipasa, kun hain ito ipapasa, ginharampangan ba otro iton han the same monitoring team nga nagkadto para kitaon, ig-review kun tama an nahisurat han final report, kun an imo observation, an iya observation, an iya observation, naupod ba dida hiton nga report? Kay bangin, it ak tahap, upod la kamo hit monitoring, dida hiton sinudoy-sudoy, kay hain ka nagmo-monitor, pero pag-abot hiton final report nga ipapasa ngadto kan secretary, bangin ito malimpyo-limpyohan nanduro, baga kuan na, super. Or diri na ngani nanghihinlabot an monitoring team. O, di ba? Kun ano an talaga unod han ira report nga ipapasa ha igbaw. Labi na kun natagan na. Again, kaparte gihapon ito iton accountability, Kuya Fred. Accountability on the part hiton monitoring team nga dapat igmo-monitor nira an ira gin-monitor. An report, dapat ig-monitor nira an report. O, amo ito ni tak sinisiring nga kay matinahapon man ako, patahapa gad la ak niyo, kay ada man la kun baga, kumbaga. Kay ang akong obserbasyon gihapon, Sir Fred, no, kay nakadto man gihapon kita hini nga mga, may mga mining area. So, ang tinuod, no, ang nakukuha gud nako hin ang mga impormasyon, ang mga lumulupyo o residente hiton nga mga area nga may mga reklamo ba hira ba nga amo ini ira na-encounter. Pero amo ito nga pag-abot didto hini nga mga departamento ha gobyerno, ginre-report didto, pero nagiging positibo ang report. Pero actually, ang didto ha area gud, talagang may-ada gud kuan, may-ada gud reklamo gud talaga nga amo ini in ira kuan, na-encounter nga naruruba gud talaga, pati an ira mga kuan, ira mga pananom, pananom na la. Naapektuhan basta may mga mining. Kay ngano, una-una, may mga chemical ito, lalo na kung mga bulawan ang ginkukuan dida, ang inawasan ito, ang mga kasalugan, mga salog talagang nag-iiba ang kulay, ma'am. Amo nga nito, nga ito naton mga local communities sa mga area kun diin may-ada mga nagmimina, ato didto it ira mga reklamo ini nga mga isyu parte hiton deforestation o pagkalbo hiton kakahuyan, paghingulang hiton tubig o sinisiring nga water scarcity, ngan hiton ira baga epekto hiton ecosystem dit lugar. Para sinisiring ni Jazz kanina nga nanlayas an mga katamsihan, mga kahalasan, kaamuan, Dida han kuan, kay waray naman kakahuyan. Pareho han pagsunog han humonhon hadto. Aw, pagsunoga. Nasiring pa hira nga nasunog la kuno. Pero, ambot na la. Nasiring kay tubtob yana, baga waray pa man iton ka, kuan, eh. So, adi, Kuya Fred, nag-message nga diha aton hi Carmi. Diri la hiya naton yana nakakaupod. Hi Carmi amo iton presidente hiton HERD. An mga mining companies yana nga aada yana ha Homonhon nga nag-ooperate, amo iton Emir Mineral Resources Corporation, Nickel Ace. Oo. Tapos, may-ada, pero may-ada niya mga operators. Amo na ito kanina. Verum Terra Geosciences, Global Minmet Resources, Pacific Prime Mineral, tapos Chromite King, may-ada pa ito. Tapos, an iya operator, Tech Iron. Tech Iron Resources, tapos Mount Sinai. Baga mga subcon ngay-an, no? May mga subcon. May nagunit nga pinakadako nga kuan. Pananglitan, mining company. Ako iton baga punuan. Ako, si Fred Padernos, iton nakadara hiton mining claim dida. Ako iton dida. Pero waray ko baga mga kuan, waray ko mga ekwipo, waray ko mga expertise nga mag-ooperate hiton pagmina. Hi Jas, kon mapananglitan, hiya it may-ada hito expertise, may-ada ni mga equipment, makikigsabot ha akon. Hikamo nga nitid. Fred, pwede, I mean, operate. O, maghimo kita hin MOA, amo ta aton ini babhin, imo adi, one for you, two for me. May iton. So, may mga operator. Hira iton. Ito na ako nila iton, ano, Kuya Fred, siguro, para nga di, kun an local government units, an lokal nga mga opisyal mismo in manindugan. Kasi, ba man, kun baga simbako la, abutan hin rimalaso ito. Iton taga-Homonhon ngan taga-Manicani. Hin-o man it mag-aabaga hito, kanay man ito sakit ulo, di ba? Aadi man ito babagsak gihapon hiton LGU. Magpapabasulay-basulay la ito. Oh. Ha? Basul-basulay la ito. Kaya siya ngani, amo ta, kay pag, ha, kita la, han yana nga eleksyon, kadamo naman la nagtitinabok-tabok tipakada Homonhon. Kun talos, nadiri hira hiton nagpagmimina. Di ba? Pas panaad naman ngadi han mga tawo ha Homonhon nga, "Sige, mabulig kami nga inin hipahan ini nga mga mining operations dinhi ha iyo lugar." Memoryado ko na ito. Pero ambot kon hada yana, kay yana pa man nga June 30, magpapakalingkod. Kay may-ada man iton tinabok ngada dida ha Homonhon nga inin nakakuan yana. Antok hang. Naka ano? Nakahantok o ano? Nakahantok man ha yana han eleksyon. So, kun ambot kun diri magka-amnesia, nga niya ginsaad adton mga taga-Homonhon, bitbiton pa gihapon niya an interes han mga taga-Homonhon. Babalik ito after 3 years. Oo. Panahon kampanya. It akon siring it mga taga-Homonhon, kun diri tumanon hini nga tinabok ngada Homonhon, ayaw na niyo pasak-a, ayaw na niyo padunggoa, dida mismo ton iyo isla. Haroy, haroy, hingkuri hiton nga ira mga kuan kabutangan kay ina, pinapasyada la hira didto kun ti pag-eleksyon. Kay pagpasyada nga niya didto. Diretso kampanya ito. Ha? Diretso kampanya. Oo, diretso kampanya. Ngan baga. Ngay, ini dinhi, hi ako yada, hi ako tagapakalsada hit dida, nanigurok didto, ha, kuan. Yada, yada. It yadi. Nga diri naniguro masimintuhan didi. Pa, ibabalik ngani niyo. Ito dida nga kuan, akon pa ipasisimento. Mag-aalutaga kita hin pira ka bilyon. Palakpak naman, mga. Pero amo ito na, Sir Fred, nga dapat gud ko kuan, yana nga, ini ato mga, halimbawa, ito nga naghihimo na aton balaod, no? Nga na ira ginpili, nga kinahanglan, no, makikipagkuan gud talaga. Iya gud aragway an mga katungod an mga katawhan. Kinikilis kuno, nagpa-public hearing han yana nga May 28 para han amendment han ira ECC, pag-increase han ira annual production from 5, ano ini, mega, ano ini? Metric tons. Metric tons. To 8 metric tons. Pag-increase, ha, pag-increase an ira production, annual production. Oh. Nagpa-public hearing. So, tikang nga 5 metric tons, ipapaharatas an ira ngadto hin 8. Oy, may tulo. Oo. Madurudamo, damo ada. Madurudamo ito nira hahakuton. Damo ngay-an tangin, damo't order ada, damo't maparcel hira hin another kuan, another. Public hearing ito nira han May 28. Ambot ton ano, ambot ton anong kinagawasan, pero definitely, adton mga anti-mining talaga, diri iton masugot. Diri iton masugot. An Mount Sinai liwat, in waray daw ini, waray pa permit to operate, kay gin-oppose ini hiton LGU, pero nakakuha na hira hin permit han national government. Gin-lift na an ira suspension han time ni former Secretary Gina Lopez, asya nga naghihikay hira yana nga makag-start hiton ira operation. So, an Mount Sinai, kay gin-oppose han LGU, tapos an ira hadto, pero nakakuha hira yana hin permit han national government. Ginoo, kay pag-abot didto ha igbaw hito, it mga secretaries, ngan hiton mga agaron hit mga mining company, nagmimiro-miriting la didto ha Manila. Nagkikirita didton mga hotel nga dagko, their meeting, laro la mano, kaon-kaon, ngan huring-huring, kahuman hito, maaram ka na kun ano it ginhuring hito. Amo ito ta kuan, no, isisiring pa nira nga masakit nga pamation, no, nga diri ra gintutugutan dinhi ha ubos nga bahin, dinhi ha province o ha local nga kuan. Pero kay nakakakuha didto ha national, amo ito na number one liwat nga dapat. Diri, kay amo man gud talaga ito't balaod. Dida hiton Mining Act of 1995. National ang kuan. Ministerial la hinduro iton papel hiton local government unit because iton mineral is owned by the state. So, iton, kun nadiri iton local government para hiton nga mining operation o superseded it iya gahom hit kanan national. Pag nag-issue it national, waray mahihimo hi local government unit, kundi sumunod na lang. Manginurutob na la. Pwede ka diya, Kuya Fred, mag-oppose. Kun kay political will niya. Di ba? Oo. Kun talaga ikaw nga gobernador, ikaw nga kongresista, ikaw nga mayor, nadiri ka talaga, na-oppose ka, pwede ka man sumiring, "Hoy, nasyonal, ayaw. Diri pwede. Amon ini lugar." Pwede. Pwede la ngani, pwede, waray problema. Pero, pwede hiya mag-oppose. An pakiana kun ig-o-honor ito hit nasyonal nga iya pag-oppose. Kun hiya mismo magfa-file hin mga kaso, pwede iton. Iya man ito katungod gihapon. Oo, oo. Pero problema la, iton aton kasi mga local officials, diri man tanan, ano, ito aton mga local officials, nakadepende gihapon hit nasyonal. Kay ano, kay pag-aabot iton eleksyon. Amo lagi. Di ba? Pag-aabot iton eleksyon, naghuhulat hira permit basbas. Amo lagi tak sinisiring ito. Ayuda, financial, para hiton ira campaign funds, di ba? Mga materials. Amo tak sinisiring ito. Ako gusto ko ito iklaro nga diton mga tawo. Waray gud talaga matatabo nga istorya nga tinadong. Kay an aton pipira liwat nga mga local officials, diri liwat tadong. Ito nga baga sige it baga rapak-dapak dat iyo atubangan kun tali nag-iinisog hit partit mina. Dida la ta iyo atubangan, oras hin karampanya, mga exhibition la ito. Pero pag-aabot ito, pagkakabalik ha Manila, nagmimiriting it didto. Nga, asya nga hini, asya nga hini. Maupay na la ngani ha Homonhon, kay ha kaihaan na nga ira struggle, may-ada pa mga tawo talaga nga na-stand, di ba? Natindog pa gihapon. At least, baga nag-aalang gihap ini nga mga kuan hin baga. Diri hiya sugad la nga basta-basta la nga baga ano ini, maipapadayon iton ira kagustuhan dida ha Homonhon. Ngan usa pa, Kuya Fred. May-ada naton yana problema, di ba? Iton reef, iton baga problema naton yana iton West Philippine Sea. Oo. Dapat ngani ito, iton Homonhon, talaga ginmo-monitor kay kasagaran ito mga Chinese nationals nga aada. Nagtitikadamo. Oo, nagtitikadamo, nananakay ito. Diri ito hira allowed ngani lumugsad, di ba? Dapat adto la ito hira igbaw. So, ta naton talaga dapat an naton mga taga Coast Guard, an naton taga, kun may-ada ito didto naka-duty nga mga Navy, nga manginginano. Pag-monitor, pag-monitor. Pag-monitor. Diri la pag-monitor, dapat nga kun may-ada nalusad, ginsisita. Di ba, ginsisita? Kay ba man kita, kun nakadto kita it ira lugar. Ginsisita gihapon. Di ka pa ngani nakatungtong it ira airport, bugahan ka ng tubig. Di ba? So, dapat sugad gihapon iton aton panindugan hiton. Iton didto yana nga Homonhon, kay baga an aton nababatian nga damo na kuno ito nagkikinalugsad. Nagkikinalugsad. Dara ito kay diri gud hiya sugad nga nababantayan. Ngani dida han, ano to, last year, Pero adto nga mga Chinese nationals nga nakuha nira. October 30, 2024. May-ada 13 nga mga Chinese nationals ang gin-aresto didto ha Homonhon Island, ha Guiuan, Eastern Samar, para hin paghidabi hin illegal mining activities. An nagkuan adto, an nag-operate, an Bureau of Immigration, upod an pakigbinuligay han Presidential Anti-Organized Crime Commission or PAOCC, ngan hiton Armed Forces of the Philippines, ngan han Philippine National Police. 13. An ira printe, illegal mining. Mga batan-on pa nakadto, mga sundalohon an postura. Di la kita maaram kon printe la it kabaga illegal mining o may-ada nira iba nga mapanuyo didto. Puro-puro it sinisiring nga mga positioning na. Oh, usa pa iton. Iton aton kasi law enforcement liwat, an aton mga security forces. Dapat gad gini-inform iton mga tawo. Di ba? Gini-inform iton mga tawo. Kay kun ano talaga iton sitwasyon. Diri kay kamo-kamo la. Ini-impormaran iton katawhan kun ano it sitwasyon. Kay may-ada man liwat namon right to know. Oo. Oo. Going back hadto. Oo. Accountability to nira. To let the people be informed. Di ba? Oo, dapat. Nga may baro tawo. Pero going back hadto nga public hearing, nga sinisiring kanina ni Madam Carmen? Carmen ba? Carmi. Carmi. Oo. Ito nga public hearing, normal iton nga proseso hiton mga sugad hini nga ira kay required hit gobyerno nga may-ada public hearing. Now, an pakiana. Gin-honor ba or gintagan hin bug-at hiton ahensya hit gobyerno, like DENR ba or MGB, an boses han mga nagyakan hin pagkontra hito nga ira pitad, nga an 5 ka metric tons magin 8? O, igin-uupod ba? Or an mga inimbitar nga mga participants sa public hearing was just a mere compliance para makumpleto, mahi-record nga an requirement na-meet namon, nag-attender ini nga mga sugad-sugad ini. Pero an report, again, amo tak sinisiring, gintagan man bug-at adton mga iginplastar nga mga pagtipa han mga gin-imbitar dida. Labi na it baga nakontra hiton mina. Amo it dida. Kay, siring ko pa, hin-o it naghihimo it final report? An ahensya han gobyerno gihapon. Hin-o it naghihimo it final report? An ahensya han gobyerno. Ngan babalikon ko, iginpapa-review ba ini han the same people nga nakada dida? San-o ito nga final report? San-o ito igpapasa ngadto national government para hiton recommendation nga ira bubuhaton? Adat dida. Kay ngatanan ini, tago pagkita-kita, danay ini mga exhibition la for compliance nga nagkada hin public hearing, may record la, pero amo na ito it pakiana, kon gintatagan ba hin bug-at, pinamamatian ba it boses hiton mga nag-aaraba parte hini nga pagtaga mina. So, bali, Kuya Fred, next week, Monday, aton igkakaupod hi Carmi, iton presidente iton HERD, para ma-esplikar, masayuran kita kon ano natabo hadto nga ira public hearing. Kon Makanhi mismo nga studio? I-try, pero ba, pwede hiya naka, ano ito tawag ito? Naka-Zoom? Naka-Zoom. Naka-live stream, ano ba? O, ito. Oo. Sa, dida, makikit-an hiya. Diri hitid na la, patabukon ta hitid na nga, kuan. Pwede man. Para Waray problema ako. Bisin hain ako makadto, turo talabok ako. Jesus, naliwat ini. Talabok ka. Mar, talabok ka, tikadto, MGB. Talabok ako, pakadto Homonhon. Aw. Sige, balita. Bis ano nga paagi? Oo. Bis ano nga paagi? Basta makagsumpayan. Pwede telepono, kon makurit signal didto, pinaagi it Messenger, kon Messenger, maupay. Pero kon audio, telepono, okay la. Importante, makagpahayag hiton ira didto baga mga siring, issues hiton dida nga minahan ha isla hiton Homonhon. Kumusta ngay dida na akon dida sangkay hi Konsehal Ray Gahol ha Homonhon. Amo iton. Sige, ano, kuan na ito, set na ito kay Lunes ini. Padayon ini nga pag-enlisto. Amo ito na, Sir Fred, no, nga na Ma'am Joss, no, nga parte ito nga mga mina. Talagang may-ada gud ito mga issue dida. At tama ito siya nga may mga public hearing, pero amo ito, an ira boses gud talaga, diri gud napapagawas gud didto ha mga katawhan gud. Kay may-ada man ito gintatawag nga kuan, terminal. Terminal report, exit report, mga sugad dito. Dida man la ito taragtubang, baga tagad-tagad kan higayon. Didto la in talon tubtob. Pero English an kat mamag-aram, tarantar ka na. Kumbaga di ka naato pero English. Nahadlok ako iton baga sige turo in English. Ngan gagamitan ka diri sa mga balaod dahil nga pwede ka, oy. Danay kasi, ginhihimo ito nira, nag-iinuro in English para inin kuan ka. Pa-distract ka, di ka na magsaraw-sagbang. Inin baga, na-intimidate nira iton tawo. Kay, siyempre, nag-iinuro in English naman, di ba? Oo. Pero, mind you, it mahilig kuno mag-inuro in English, nga iton kaistorya in tawo, parehas la ha aton, parehas la ha akon, ay ka, kay waray ito sulod it utok. Agoy. Di ba? Baga tatarantaron ka la it baga in English, mga So, ayaw kamo ito kapatarantar. Sige nga, mga Pilipino kita, ni kita ha Pilipinas, pagwaray-waray daw kita, kay amo man it aton lengguwahe. It tama nga disiplina, pag makihimangraw ka tawo, puro-puro mathematics iton. Di ba, may-ada mathematic, kuan nga, reduce to the lowest term. Para mas naiintindihan. Reduce to the lowest term. Ha mathematics ito. Pero kon ha pagwaray-waray, paghimangraw man, kon ano iton lengguwahe nga naintindihan hiton pinakabubo nga tawo, hit imo mga kaatubang, amo it gamita. Ayaw pag-inuro English, kay di man mga Amerikano, dida nga mga kahampang, mga taga-barangay man iton, nga it iba diri gud baga nakakatakod pag-in-English, pero nakakaintindi hin matadong Waray-Waray or Tagalog as a national language, din didto gamita it nga imo lengguwahe, pag-in-English, dida kay, para iton pulos nga ikaw la tagniyakan, ikaw la gihap nakakaintindi. It mga tawo nga kaatubang, di nakakaintindi. Mga Hapon ngani, waray hira labot kon makaintindi ka ba o diri, basta pamiling na la hin dictionary. Nasinyas na la gad, di ba? Oh, di ba? Ha ira, pag makig-istorya ngani it ira, it ira gud national language ito nira ginyayakan. Ikaw na la iton ma-adjust, diri hira it na-adjust. Ikaw pag-adjust, kuha didto hin dictionary or ha imo cellphone, kon may-ada ito translator, amo it pagta-translate para ka makaintindi. Pilipino, kay adjustable hin duro. Diri, kay bis ano nga lengguwahe, pag ima kuanon, pati ngani panul-ot. Ano man? Korean na, Korean gihapon. Hinapon, no, hanapon gihapon. Like, flexible. Flexible. Pero amo ito, Sir Fred, no? Kay kinahanglan ato ini makuan gud, ato ini mabantayan ini nga mga issue, no? Kabahin ini mining, no? Kay pagbulig ini han ato mga katawhan, diri lamang dinhi ha Samar. Kay kabalo kita may part han Samar gud talaga, rikohanon gud talaga iton. Riko iton ha mga mineral dida ito nga isla. Iton Samar. Damo an issue dida ha Samar parte mining. Sana naman ang atong gobyerno, makita ito nira. Kay diri man hira mga sisiring ato mga butangan bungol nga diri mahibaroan ang problema han mga katawhan, lalo na ang mga apektado dida. Iton nga mga area. Sige, sige. Kay may-ada pa kita 2 minutos. Sige, may-ada pa niyo da baga karuyag idugang-dugang kay medyo harani na kita paghikakablas it oras. Waray na ngani, 1 minute na la. Oo. Pagsarit na la lugod kita. Kay bisti ba makag-closing na. Para sunod naman kita nga semana. Aboy, no? Salamat han aton pagkatarangkan nga semana, Lunes and Martes, ginkaupod kami niyo nga kompleto. An team hiton Listo Alerto, didi ha control, aton kaupod an nag-iisang siya, si Sir Ariel Peñalosa. Ada, damo salamat ha iyo tanan ha, tubtob naman hiton Lunes ngan hiton Martes, dinhi la gihapon hini nga estasyon may lawas si Pahuram. Ako hi Fred Padernos. Ini naman hi Jasmine Bonifacio. Ngan ako naman hi Mang Tid Tomas. Hinumdumi naton nga kada adlaw kinahanglan kita magin listo, alerto. Tacloban. Iisa ang aking hiling at panalangin, hustisya sa mga biktima.